Hello, good morning, everyone. I'm on my way to work. I'm also working on Christmas Day, and I no go believe am. I'm also working on New Year Day too. Kaiser-Ebersdorfer Friedhof. Work, work, work. No work, no chop. No work, no food. People wey dey Nigeria no go know say Christmas Day and New Year Day, people dey work for this part of the world. Dem think say we dey pluck money for trees, especially the so-called family members. Make dem no go love you, but you must pay. You go give them money finish, dem go say, "See this one, greedy person." I gave somebody 150,000, 150,000 dash. He go tell another person say na 90,000 I give am. So even that 90,000 sef, he no even know say I go give am. In fact, na my brother, my step brother, the same papa, different mother. I gave him 150,000 cash that same day. He go tell so Luthergasse. I go dey hear am for people mouth say, Cover your mouth and nose with a FFP2 mask. I dey hear am for people mouth say na 90,000 I give am. And even that 90,000 sef, he no even expect am. That is the way he take explain am, like I stingy, I greedy. So somebody wey stingy go count 90,000 give you. Talk less of say na 150,000, you go dey lie. This na my senior brother o. Person wey suppose to be our father, overall senior brother. Na small thing una hear. If I put mouth for ground, tell una everything wey this guy do. If I dey run away from people, e go be like say na people dey run away from me, like na me no good. E get why. But anyway, sha, this 2023, no friend, no enemy. Schloss Neugebäude. 2023, no friends, no enemies. Na so e go be. Anyway, my people, this na beautiful morning. Today is 23rd of December, 2022. I'm off to work. I will talk to una when I return back from work. Thank you so much, my subscribers, my followers on Facebook. I love una so.